but what I said. Drink, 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 drink 'em all up. Drink, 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 drink 'em all up. Drink. Bueno, pues jóvenes amigos nuestros, rápidamente avanzamos con lo que es la música variada. Vamos a hablar un tema exclusivo, por supuesto, ya para la gente cumbiambera que nos acompaña en este visto programa. Vamos a bailar, jóvenes, el tema que lleva por nombre Los Sonidos del Silencio. Venga, vamos a bailar al ritmo de la música cumbia sabrosa. Vieja amiga oscuridad, Se llama Los Sonidos del Silencio. otra vez quisiera. Hoy con sonido madrugón, sí señor. Escucha la letra. Porque he tenido Hoy para Sebas Boys y para Sonido Fugitivo dice que la suavemente gente de Quiz Nueva York. ¡Ándale! iba cambiando mi manera de pensar. Sonido. La orfandad. Con Mondragón. El poder. La escucho Mondragoniático. El poder. Mondragoniático. en el silencio. En el silencio. Se llama Los Sonidos del Silencio. Escucha el sentimiento de la música sabrosa, ¿eh? ¡Échale! Sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad. Se llama Los Sonidos del Silencio. Para Sonido Fugitivo, para el Sebas Boy y la familia Romero, para la familia Martínez, para Janet dice, venga con sabor para la cumpleañera. Y también dio la oscuridad, la vi brillar y la veo en el Vamos a hablar con la cumbia del silencio. Venga, dice para la cumpleañera, para Lorena y la familia Romero, sí señor. Gracias por darme esta nueva Escucha el mensaje, venga. y esta vivencia. Los Sonidos del Silencio dice, Interpretar ajá, algo de reflexión. Gracias. música sabrosita dice, con la gente del West New York, sí señor. Escucha la letra, escucha el mensaje. Ajá, ajá. en la desnuda luz diré mil personas. Estilo sabrosito, venga. Hoy los saludos se van para Papuchón, que se encuentra trabajando con las carnitas, hasta Quiz Nueva York. Sin poder oír Un saludo para el Papuchón. sonido nos envolvía sin piedad. Se llama Los Sonidos del Silencio. El éxito de la noche, Mondragoniático. El sonido del silencio. Hoy para los amigos de Sonido Fugitivo, los amigos de Sonido Bengala, para Sonido Inspiración Latina hasta Brooklyn, Nueva York, para Sonido Sentencia, venga. Escucha el sabor, escucha el mensaje. ¡Ándale! Pero qué chingón tema, ¿eh? Ajá. Entonces yo les quise hablar. Entonces los quise hablar. Toda la familia Ramírez con sabor y más sabor. Quise sentirlos como hermanos. Quise tomarlos. Y ya viene la exclusividad de Sonido Fugitivo, ¿eh? Pero no podía despertar ni entender. Escucha, escucha el mensaje, ándele. se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre, siempre, siempre habla en el silencio, en
en el silencio. Hasta ahí la grabación, por supuesto, los sonidos del silencio. Así es que nosotros